ahadin من ahli an-nar ayyad khulan nar wa lahu 'inda ahli al-jannati haqq hatta tidak boleh seseorang penghuni neraka masuk ke dalam neraka karena amalannya yang menjadi amalan ahli neraka sedangkan dia masih memiliki hak yang belum ditunaikan oleh seorang penghuni syurga terhadap dirinya. Wala yang li ahadin min ahli al jannah ayat hul al jannah, walahu anda ahadin min ahli al nahl hatta aku sahu minhu dan tidak boleh seorang penghuni syurga dia akan tertahan di hadapan pintu syurga untuk masuk ke dalam syurga sedangkan dia masih yang belum dia tunaikan terhadap seorang penghuni neraka Hadirin sidang jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Mungkin malam kemarin atau malam Jumat kita baru saja melaksanakan Yahya atau menghidupkan Lailatul Nisfi min Syahri Sya'ban malam ke-15 daripada bulan Sya'ban. Ada yang menghidupkannya dengan berbagai amalan baik dari zikir, membaca Al-Qur'an, salat sunnah baik salat sunnah mutlak ataupun salat sunnah tasbih ataupun salat sunnah awabin atau salat sunnah sunnah yang lain Ini bagian daripada menghidupkan malam nisfu syaban Banyak hadis yang menyampaikan tentang fadilah Dan kelebihan daripada malam nisfu syaban Yang sudah kita dengar beberapa waktu yang lalu Bahkan Imam Ash-Shafi'i di dalam kitab Raudatul Talibin menyebutkan ada lima malam di mana lima malam tersebut diijabah doa oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama Lailatul Aidain yaitu dua malam daripada hari raya baik itu hari raya Aidil Adha maupun hari raya Aidil Fitri. Kemudian salah satunya beliau menyebutkan ya Lailatul Jumaah Kemudian juga adalah malam daripada malam Nisfu Sya'ban. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, ada hadis yang menyatakan bahwasanya Allah mengampuni setiap dosa-dosa dan kesalahan yang dilakukan oleh hamba kecuali orang yang syirik atau melakukan kesyirikan dan juga orang yang masih bermusuh-musuhan. Yaghfirullah li jami'i khalqihi illa li musyrikin au masyahin. Allah ampuni setiap dosa dan kesalahan hamba-hambanya kecuali orang yang syirik atau melakukan kesyirikan. Pergi ke tempat orang pintar sebut orang pintar karena yang pergi adalah orang bodoh. Nah, bukan karena cara ngurung dukunnya nah, Tetapi yang teruknya urung bengai, Sehingga disebut dukun itu adalah orang pintar Bahkan Rasulullah mengatakan Man ata kahinan Wasaddaqa bima yaqul... Faqad kafara ala ma, ma ala muhammadin Barang siapa yang mendatangi dukun ya, Kemudian dia percaya apa yang disampaikan oleh dukun tersebut Fakat kafara Maka dia telah kafir atau kufur Terhadap apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Karena hana dukun yang god Ada nan dukun ya, Kecuali dukun patah Hai ya, urum urut Yang beda buat ya, Maka ini tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala pada malam Nisfu Sya'ban. Dan yang kedua yang tidak diampuni adalah orang yang masih bermusuh-musuhan. Maka konteks pembicaraan kita pada malam ini adalah yang kedua, yaitu orang yang masih bermusuh-musuhan. Kenapa perhatian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini kepada bulan Sya'ban? Dalam satu riwayat hadis disebutkan fahuwa syahrun dia adalah bulan di mana manusia sering lalai karena berada di antara ma baina Rajab wa Ramadan karena bulan Sya'ban ini antara bulan Rajab yang merupakan bulan haram dan bulan Ramadan yang merupakan bulan di mana manusia meningkatkan kuantitas dan kualitas keimanan serta ibadah dan kesalehan Maka bulan Syaban ini banyak dilupakan dan dilalaikan Pada suatu ketika Sayyidah Aisyah di dalam hadisnya beliau menyampaikan Faqittu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aku tiba-tiba kehilangan nabi. Ya, lagi kejadian bab tanya orang oh, si. Ya, di tiba-tiba bang gebedah eh poh dua malam, kan ada leka lah, orang tempeng. Ya, Sayyidah Aisyah juga kehilangan suaminya Rasulullah Lalu beliau bangun mencari-cari Rasulullah. Ha, cuma beda aji, idanya merumpak bak kedai kopi. Ya. Ya, di Nabi Muhammad gemerumpak oleh Sayyidah Aisyah di pat di Baqi. Ternyata Rasulullah sedang berdiri menghadap ya, ke kuburan Baqi. Sehingga ini juga menjadi dalil yang pertama boleh ziarah kubur waktu malam. Narjana ziarah kubur waktu malam. Ya, sunnah Rasulullah berlaku Cuma dia tanya Hantar terjut Sebab dia hantu in Indonesia Mereka ya, ya Arab Hantar hantu ya, Paling punya merumpak Hantu Arab Kaifah haluka Dia tanya Cuma enam dia jauh. Rasulullah berada di Baqi ya, Dan ini juga merupakan dalil Atau sebagai uh, Landasan bagi orang yang melakukan haul Memperingati Ya, daripada hari atau tahun kematian Karena Rasulullah senantiasa mengunjungi Baqi pada waktu-waktu tertentu Bahkan beliau tetap mengunjunginya setiap tahun pasti beliau kunjungi minimal satu kali Maka Sayyidah Aisyah mendapati Rasulullah sedang berada di Baqi Kemudian Sayyidah Aisyah mengatakan Hei lom tetap drone Hei lom tetap drone Ternyata drone di sini Lalu Rasulullah mengatakan bersabda ya, malam ini adalah malam malam nisfu sya'ban. Allah ya, mengampuni setiap dosa-dosa hambanya pada malam ini dan Allah menurunkan rahmatnya innallaha yanzilu ila sama'id dunya fi lailatin nisfi min syahri sya'ban. Allah neutral maknanya kan Allah yang neutral tetapi rahmat Allah diturunkan pada malam ini lalu Allah mengatakan fahal min mustaghfirin adakah orang yang beristighfar lalu aku ampuni dosa-dosanya adakah orang yang meminta lalu aku berikan setiap mereka apapun yang mereka minta nah, bahkan di dalam satu riwayat hadis Allah mengampuni dosa-dosa hambanya walaupun dosa hambanya itu sebanyak bulu yang ada pada kambing bani kilab. Ya, nah, jadi kambing bani kilab itu atau domba bani kilab itu memiliki bulu yang sangat lebat. Bahkan Rasulullah menggambarkan Allah ampuni setiap kesalahan dan dosa manusia pada malam itu yang beristighfar, bermunajat kepada Allah walaupun banyaknya dosa tersebut. Namun dalam hadis yang lain Allah menolak dan tidak mengampuni orang yang bermusuh-musuhan Maka bermusuh-musuhan ini adalah salah satu penghalang Bahkan menjadi penghalang setelah melakukan syirik Kita tanya orang oh, ada syirik ke Allah Tapi mentang tamu pakai Allah jadikan bulan Syaban ini bulan ampunan Kenapa? Agar kita masuk ke dalam bulan suci Ramadan Ini di dalam keadaan suci daripada kesalahan terhadap Allah dosa-dosa dan suci bersih daripada kesalahan sesama hamba. Jadi tak tamak dalam bulan Ramadhan betul-betul le kita nyota fokuskan untuk beribadah. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah orang yang paling menjaga agar tidak menyakiti orang lain. Seandainya Rasulullah sempat menyakiti orang lain Maka Rasulullah adalah orang yang pertama yang sangat mudah untuk meminta maaf Pada suatu ketika ya, Rasulullah SAW dalam keadaan sakit keras Sakit menjelang beliau wafat Namun beliau kebetulan agak sehat Sehingga beliau memerintahkan kepada Sayyidina Ali Dan seorang sahabat yang lain untuk memapah beliau masuk ke dalam masjid untuk berjumpa dengan para sahabat. Lalu beliau berdiri dengan dipapah karena betul-betul beliau di dalam keadaan yang lemah. Beliau katakan, "Apakah ada di antara kalian yang belum aku tunaikan hak? Adakah di antara kalian wahai sahabatku yang pernah aku sakiti? Adakah di antara kalian yang pernah aku berbuat salah kepadanya?" Apabila ada maka balaslah kesalahan tersebut Balaslah sesuatu tersebut Agar selesai urusanku di dunia ini Tidak ada yang berani bangun Kemudian beliau mengulang yang kedua kali Bahkan ketiga kali Tiba-tiba ada seorang sahabat Yang bernama Ukashah bin Muhsin Dia bangun lalu dia mengatakan Wahai Rasulullah sebenarnya Saya tidak berani bangun Cuma karena engkau sudah mengulang tiga kali menanyakan siapa yang pernah kau sakiti maka saya berani memberanikan diri untuk bangun. Wahai Rasulullah, ketahuilah dulu waktu perang Badar tiba-tiba ikatan daripada kendaraan atau unta saya atau kuda saya ini terlepas sehingga menuju dengan kencang dan berada persis dan hampir daripada kendaraanmu atau unta dan kudamu. Tiba-tiba aku tidak tahu apakah kau, engkau memukul kudamu atau memukul aku. Sehingga engkau tidak melihatku pada waktu itu. Lalu aku meminta agar itu dikisos. Agar di, dikisos. Artinya dibalas. Sahabat yang lain tercengang, nyoka macam-macam, mukashah. -macam, sehingga mereka mengatakan, bangun Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar menghalangi. Wahai mukashah. Kalau kau ingin membalas Rasulullah maka balaslah ke atas diriku ini lihatlah kondisi Rasulullah di dalam keadaan sakit lalu Rasulullah bersabda wahai Abu Bakar wahai Umar Allah telah mengetahui posisi dan di mana kalian berdua duduklah ini urusanku dengan dia kemudian Rasulullah perintahkan kepada Bilal wahai Bilal pulanglah ke rumah mintalah kepada Fatimah untuk memberikan cambuk agar engkau dapat membalas dan mengkisasku pada pada hari ini. Kemudian datang Bilal meminta kepada Sayyidah Fatimah cambuk Rasulullah Sayyidah Fatimah kahirin nyohana haba ana tapu. Ini Rasulullah tiba-tiba memerintahkan untuk dia ambil cambuk. Kemudian diberikanlah cambuk tersebut kepada Ukasyah. Lalu Ukasyah lebih parahnya dia mengatakan wahai Rasulullah ketika cambukmu mengena terhadap badanku Aku tidak menggunakan apa-apa Tidak ada sehelai kain pun Yang ada di badanku ini Kemudian Sehingga mereka menahan rasa marahnya Karena ini adalah instruksi daripada Rasulullah Agar diselesaikan di dunia Kemudian Rasulullah membuka bajunya terlihat dalam hadis ini disebutkan terlihat putihnya badan Rasulullah dan punggung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau balik balik kanan kemudian memberikan punggungnya kepada Ukasyah yang sudah memegang cambuk wahai Ukasyah laksanakanlah cambuk tersebut tiba-tiba Ukasyah mengambil cambuk tersebut dan melemparnya Spontan dari belakang Rasulullah dia memeluk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian dia mencium badan Rasulullah penuh dengan air mata. Dia mengatakan wahai Rasulullah, tidak ada satu pun manusia yang beriman kepada Allah dan rasulnya melihatmu di dalam keadaan sakit lalu membalas sebuah kesakitan kepadamu. Aku hanya ingin kulitku ini menyentuh kulitmu karena aku yakin kulitmu adalah kulit yang sangat mulia tidak akan dibakar kulitku dengan api neraka karena pernah menyentuh kulitmu hadirin yang dimuliakan oleh Allah ini kecintaan seorang sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mudahnya Rasulullah meminta maaf terhadap kesalahan yang beliau ucapkan sehingga kecintaan ini hadir daripada Rasulullah Beliau titipkan kecintaan ini kepada para sahabat Hingga Rasulullah wafat Ketika Rasulullah wafat Rasulullah sudah disolatkan Kemudian beliau ingin dikebumikan Rasulullah sudah berada di dalam kuburnya Di dalam barzakhnya Kemudian tiba-tiba ada seorang sahabat Mughirah bin Shu'bah ya, Karena beliau ingin sekali Memeluk Rasulullah SAW berpikir kibar caranya supaya saya menjadi orang yang terakhir dapat memeluk Nabi pada saat itu yang mengurus jenazah Rasulullah adalah Sayyidina Ali tiba-tiba beliau ambil cincinnya dan beliau jatuhkan ke dalam kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu beliau katakan kepada Sayyidina Ali dan orang yang mengurus jenazah Rasulullah aku telah menjatuhkan cincinku atau cincinku sudah jatuh ke kuburan Nabi Kemudian Sayyidina Ali mengatakan Ini sengaja engkau lakukan dan ini tidak layak bagimu. Sengaja engkau menjatuhkan cincin tersebut. Sehingga Sayyidina Ali mengatakan tidak boleh kepada Mughirah tetapi beliau panggil Safinah. Safinah adalah seorang sahabat kemudian mengatakan wahai Safinah turunlah Ambillah cincin Mughirah tersebut hingga kita selesaikan pemakaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Turunlah Mughirah dengan penuh air mata Mughirah kemudian memeluk jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terakhir kali manusia yang terakhir yang memeluk jasad Rasulullah sebelum beliau dikuburkan adalah Safinah. Sehingga Safinah ini setelah memeluk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikatakan oleh para ulama tidak ada lagi yang beliau banggakan baik itu dengan harta atau keturunan atau tahta bahkan dengan ilmu pengetahuan yang paling beliau banggakan adalah beliau sempat memeluk Rasulullah terakhir kalinya sebelum dikebumikan inilah cinta yang dititip oleh Rasulullah kepada para sahabat-sahabatnya Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah bersabda, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Tidaklah sempurna keimanan seseorang sampai dia mencintai saudaranya sebagaimana dia cinta terhadap dirinya sendiri. Kalau kita berbicara masalah cinta, masalah suka, masalah sayang, maka bagaimana makna cinta? Cinta adalah sebuah pengorbanan yang kita lakukan kepada orang yang kita cintai Kita ingin dia tersenyum bahagia Kita tidak ingin ada sedikit pun kesakitan ada sedik, Tidak ingin ada hal-hal yang membuat dia celaka Ini adalah cinta Sehingga kita rela mengorbankan diri demi yang kita cintai Coba lihat kita cinta kepada anak-anak kita Kita cinta terhadap istri kita kita cinta terhadap keluarga kita Maka inilah yang disebut dengan cinta Kalau cinta sudah ada pada diri seorang hamba Terhadap saudaranya seiman dan seakidah Dan dia membenci sesuatu karena Allah Cinta kepada sesuatu juga karena Allah Maka inilah barometer keimanan seseorang Kalau kita ingin mengukur Enakah ketakwaan kita nyong? Enakkah keimanan kita nyo, maka ukurlah dengan mudahnya kita memberikan maaf kepada orang lain dan mudahnya kita meminta maaf tidak gengsi terhadap kesalahan kita kepada orang lain. Inilah ukuran sebuah hati yang suci dan bersih. Coba kita lihat, mungkin kita pelajari dari anak-anak anak mit. -anak. Coba lihat kita cinta kepada anak-anak walaupun ke anak road anak gop walaupun naik istilah orang Aceh anak gop dengan kanak draw, tu tak perumah gop kadang tua ke perumah dera tapi baik menang maka maknanya adalah ketika kita melihat anak-anak mereka berantam imu pakai nemit gara-gara imu rupa saboh, sabah permen atau saboh es krim atau mainan tetapi cuba lihat Adakah anak-anak yang berantam sehingga mereka meninggalkan dendam di dalam hatinya berbulan-bulan? Tidak ada. Mungkin leh bengeh anak dengan anak ke kala leh urung cik kaya mu pakai. Leh nyam bengeh urung cik dengan urung cik nyam biasa kejadian bak ataupun baik pula. Anak-anak hari ini mereka berantam besok saling bergandengan tangan kaya mu teman-teman. Kenapa? Hatinya bersih daripada kebencian. Hatinya bersih sehingga mudah memaafkan Hatinya bersih sehingga tidak ada dendam yang tersimpan di dalam hatinya Akan tetapi Nyo jari yang merumpak bak yang kaduha Bak yang kadewasa, bak yang karayu Bahkan orang-orang yang diberikan ilmu oleh Allah ya, Profesor, doktor, dengku, ustad ya, Tokoh masyarakat, pimpinan bangsa kita Tokoh politik semua kita hampir sangat susah untuk memaafkan orang lain. Bahkan ada hasad di dalam diri kita. Ketahuilah yang membuat pembunuhan pertama di muka bumi Allah ini akibat daripada hasad, akibat daripada kedengkian. Allah berfirman, "Watu alaihim nabaa benayaa dam bilhak." Izqarab qurbanan fatuqbil min ahdihim, ولم يتقابل من الآخر. قَالَ لَأَقْتُلَنَكَ قَالَ إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَقِّنِ لَإِنْ بَصَتْ إِلَيَّ يَدَكَ لِتَقْتُلَنِي مَا أَنَا بِبَاسِطِ يَدِي إِلَيْكَ لِأَقْتُلَكَ إِنِّي أَخَافُ اللَّهَ رَبَّ الْعَالَمِينَ تِدَكَهُ. Kita melihat kisah dua anak Adam. Allah berfirman kepada Rasulullah. Wahai Muhammad informasikan kepada mereka tentang kisah dua anak Adam yang memberikan kurban kepada Allah kemudian salah satu di antara mereka diterima kurbannya yaitu Habil kata para mufassir dan salah satu mereka tidak diterima yaitu Qabil Lalu orang yang tidak diterima Qabil mengatakan la aqtulannak aku akan membunuhmu lumpuh apa kata Habil yang beriman kepada Allah Qala innama min minal muttaqin Yang diterima oleh Allah adalah dari orang-orang yang bertakwa Seandainya pun engkau membunuhku kata Habil Wahai saudaraku aku tidak akan mengangkat tanganku untuk membalas pembunuhan kepadamu Aku takut kepada Allah Tuhan seru sekalian alam Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhi fa asbaha minal khasirin Kemudian karena ada hasad ada kedengkian di dalam hatinya membuka peluang bagi syaitan sehingga dia bergerakkan tangannya dan dia membunuh saudaranya Habil dan Habir bersimbah darah lalu kembali kepada Allah. Maka ini adalah kejadian yang pertama di atas muka bumi Allah pembunuhan karena adanya dengki dan hasad. Keluarnya Sayyidina Adam salam dari syurga Akibat hasad dan kebencian yang ada di dalam hati iblis Kenapa Allah memuliakan Adam karena ilmunya Lalu iblis dihinakan oleh Allah karena kesombongannya Kemudian iblis berusaha untuk mengeluarkan Adam daripada kenikmatan Dia goda Nabi Adam Sehingga Nabi Adam terpengaruh dengan godaan daripada syaitan Kemudian Nabi Adam dikeluarkan dari syurga Allah subhanahu wa ta'ala karena dengki Maka dengkinya luar biasa Dengki kata para ulama Bahkan dapat mendangkalkan keimanan seseorang Kiba mendangkalkan keimanan Itanya gebi nikmat kegop Tetapi yang susah gedanyo. Gebi nikmat ke orang lain Ke tetangga kita Sehingga kita tidak yakin kepada Allah Bahawasanya rasaki kita nyok Hamutukang orang lain lagi kita nyota usahakan kita berusaha untuk menghilangkan nikmat itu kesenangan itu dari orang lain hingga nikmat itu datang kepada diri kita dengan berbagai cara sudah tentu caranya adalah cara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah kebencian itu bangkit dan hadir karena ada kedengkian. Maka hilangkan kedengkian insyaallah akan ada rasa cinta di dalam hati kita. Ini yang pertama yang membuat kita bertikai. Yang kedua, adanya kezaliman terhadap seseorang. Maka kezaliman ini benar-benar harus kita hindarkan. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam hadis qudsi. Ya Bani Adam. Wahai anak Adam, Inni haram tu zulma ala nafsi. Aku mengharamkan kezaliman terhadap diriku. Wajal tuhu baynakum harama dan aku menjadikan kezaliman itu di antara kalian itu haram. Tidak boleh. Fala tu zalimu. Jangan kalian saling menzalimi. Jabir bin Abdullah pernah mendengar sebuah hadis kudusi dari seorang laki-laki sehingga beliau sangat ingin mendengar secara langsung hadis tersebut daripada siapa setelah beliau cari-cari ternyata hadis itu diriwayatkan oleh seorang sahabat yang bernama Abdullah bin Unais Jabir bin Abdullah beliau berada di Madinah sedangkan ya Abdullah bin Unais berada di Syam kemudian Jabir bin Abdullah mengatakan dalam hadis tersebut Ishtaraitu naqatan Aku sehingga membeli sebuah onta Seekor onta untuk melakukan perjalanan Dan beliau menghabiskan perjalanan Selama satu bulan Demi mendengar hadis secara langsung Beliau lakukan perjalanan dari Madinah ke Syam Untuk mendengar hadis tersebut Sesampainya di rumah Ibnu Unais Beliau mengatakan kepada Bawab Bahwasannya Jabir bin Abdullah ada di hadapan pintu daripada Ibnu Unais. Kemudian mendengar hal tersebut, Ibnu Unais atau Abdullah bin Unais langsung keluar daripada rumahnya. Beliau sampai menyayuk-kayuk dengan nijah, menyamban buru-buru ingin berjumpa dengan Jabir bin Abdullah, seorang sahabat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu berjumpa mereka berpelukan penuh dengan rasa cinta dan kerinduan. Kemudian beliau mengatakan Jabir mengatakan wahai Ibnu Unais benarkah aku mendengar bahwasanya engkau mendengar sebuah hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam benar lalu beliau bacakan hadis tersebut dan didengarkan oleh Jabir bin Abdullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda fi ma ar rabbih Beliau bersabda daripada yang difirmankan oleh Allah kepadanya apa yang dikatakan oleh Allah? Allah berfirman, Ya malaikati, wahai para malaikatku, Anal malik, aku adalah raja. Anad dayan, aku adalah yang maha membalas dan memberikan pembalasan. La yang li ahadin min ahlin nar, ayyad khulan nar, walahu inda ahlil jannati haq, hatta aqussahu minhu. Tidak boleh seseorang penghuni neraka Masuk ke dalam neraka karena amalannya yang menjadi amalan ahli neraka Sedangkan dia masih memiliki hak yang belum ditunaikan oleh seorang penghuni syurga terhadap dirinya Wala yang bagi li ahadin min ahlil jannah Ayyadkhulal jannah walahu inda ahadin min ahli nar hatta aqussahu minhu dan tidak boleh seorang penghuni syurga dia akan tertahan di hadapan pintu syurga untuk masuk ke dalam syurga sedangkan dia masih memiliki hak yang belum dia tunaikan terhadap seorang penghuni neraka hatta aqussahu minhu sampai aku mengkisasnya mengadili antara mereka berdua coba dengar kalimat Rasulullah ini hatta latmah walaupun itu hanya sekali tamparan saja cuba lihat sekali tamparan yang belum dimaafkan yang kita tampar adalah penghuni neraka yang menampar adalah penghuni surga dengan amalannya dia tertahan di hadapan pintu surga tidak masuk ke dalamnya gara-gara galom diselesaikan masalah tamparan tersebut Bagaimana dengan hak yang lain? Bagaimana dengan kezaliman yang lain? Bagaimana dengan kesalahan yang lain? Saya sering melihat dan bahkan kita semua kita sering tajak ba urung mati. Urung yang kagewa ba Allah. Gebedah tiro tengku ustaz dan sebagainya tokoh masyarakat bisi tengku imum. Putra gekeun ba akhe ceramah. Nyo yang dike getanyo mandum nyo adalah hamba Allah. Ni ba masa Udib gaknya gaknya na bergaul dengan ketanyo. Na gepegah habang dengan ketanyo. Na gebermuamalah dengan ketanyo, katentet tidak terlepas daripada kesalahan dan dosa. Maka ni ba uronyo mewakili daripada ahli bait dan mewakili daripada jenazahnya. Ulun tuan lung leke maah, bukan pemuah pu ma jawab mendung ketanyo, ka lun pemaah. Ini satu persoalan. Benar tetapi ada satu hal yang kita lupakan Pernahkah kita membayangkan dosa mayat sudah diampuni terhadap kita dosa kita sudahkah diampuni oleh mayat Hadirin yang dimuliakan oleh Allah jarang kita datang kepada sahabat kita kepada tetangga kita kepada rekan sejawat kita Ketika dia sakit kita minta maaf terhadap kesalahan kita. Rata-rata orang sakit lekai maaf bak orang yang sehat. Jarang orang sehat lekai maaf bak orang yang sakit. Apalagi orang sehat lekai maaf bak jenazah. Itanya kaji tapu maaf. Kagu wakili le orang ceramah. Gitanya mentang udep lisan mentang jut gerak. suara masih bisa didengar. Bagaimana dengan jenazah? Sedangkan mungkin salah satu sebab dia meninggal adalah kelalaian kita Adalah kezaliman kita Adalah kesalahan kita Sehingga membuat dia kembali kepada Allah Sudahkah kita meminta maaf? Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Barometer ukuran keimanan seseorang Adalah mudah meminta maaf Dan mudah memberi maaf Allah berfirman di dalam Al-Quran Wala tastawil hasanatu wala sayyiatu dufa' hiya ahsan. fa idzal ladzi bainaka wa bainahu dia adalah persaudaraan, seperti seorang yang yulaqaha illa alladzina sabaru apa yang kamu dapatkan, tidak ada yang lain tidak sama antara kebaikan dengan keburukan maka balaslah keburukan itu dengan kebaikan berat berat yang berkeberatan. Tidak ada yang lain selain orang Itanyo bak tajak bak jalan ipu boco bahai tangan tu. Ipu boco bahan Karena bengih ke kita Kemudian kita membalas dengan pu boco bahai tangan. Nyan hana. Nyan tamah-tamah hana gad. Tah yang gad. Dibalah kepada kita dengan keburukan. Kita balas kepadanya dengan kebaikan. Memang berat. Allah juga mengatakan berat. Wa ma yulaqaha illa alladhina sabaru. Yang mampu melakukannya adalah orang-orang yang bersabar. Wa ma dan yang mampu melakukannya zu hazzin azim yang memiliki jiwa yang besar. Nyan yang mampu. Cuba lihat bagaimana Ukasyah yang memaafkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuba lihat bagaimana Rasulullah pernah memaafkan seorang Yahudi yang meminta hutang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin ini pernah saya sampaikan. Seorang Yahudi memberikan hutang kepada Rasulullah. Dia mengatakan, "Au qariduka?" Ya Rasulullah, Muhammad, apakah aku memberikanmu pinjaman hutang? Tidak tak Lagi truk awak kredit bagi tanya, tiba-tiba kai telefon, "Nak rencana pinjam peng Hah. Lalu Rasulullah berhutang kepadanya ila ajalin musamma kepada waktu yang ditentukan. Belum datang waktunya Rasulullah sedang berada di masjid. Tiba-tiba datang si Yahudi ini, "Ya Muhammad, aqdi dainak." Wahai Muhammad bayar hutangmu. Mandum tahu kerja. Tadi nak Umar hana sembarangan yang gebeda haju. Hai. Ci jaga tutu bacuk ke Nabi. Ya Muhammad aqdi dainak inna bani Abdul Muttalib mutul. Coba bayangkan leikeun ke Nabi tu yang tinggi kemudian dia mengatakan apa? Keturunan Nabi itu adalah orang yang bea bayi hutang. Ipegah ke nenek Nabi orang yang bea bayi, bayi hutang. Nah, yang Yahudinya. Kemudian Sayyidina Umar datang bahkan mengatakan dengan suara yang keras dan bahkan ingin melepas pedangnya daripada sarung. Lalu Rasulullah mengatakan, "Ya Umar, ana wa huwa bi ahwaj." Aku dan dia pada perkara ini lebih membutuhkan. Hala amartahu bi husnil Coba lihat kalimat Rasulullah Mengajarkan cara berbicara dengan orang lain Membalas keburukan dengan kebaikan Tidakkah wahai Umar Engkau memerintahkannya Dengan cara yang baik Agar dia meminta Untuk dibayarkan hutangnya Dengan cara yang baik Wa amartani bihusnil ada dan engkau perintahkan kepadaku Coba lihat yang perintah Sayyidina Umar Yang diperintah Rasulullah Wa amar tani bihusnil adak Engkau perintahkan kepadaku agar aku membayar hutang pada tepat pada waktunya Lalu kata Rasulullah Ini karena engkau telah berbuat kasar kepadanya Biasa haji yang mat kunci gudang Nabi nya so, Bila lebih robah Kalinya Serina Umar kiyo, Nyumpat cok kunci Eh pat cok bak gudang lun Bayu kepada orang ini hutang-hutangku lebihkan satu sa' kepadanya Fima ma karena engkau telah bersikap kasar kepadanya padahal yang kata pun tahu Yahudi kemudian datang Sayyidina Umar singkat cerita membayar hutang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sambil Sayyidina Umar menahan emosinya Dajib kaku mama menanlah bahasa aja kemudian dia katakan ini satu bayar hutang Rasulullah ini disuruh lebihkan oleh Rasulullah kenapa kata Yahudi ini fima rawatuka, karena aku telah kasar kepadamu lalu kata Yahudi ini wahai Umar tahukah siapa aku tahukah engkau siapa aku tidak aku adalah pemuka Yahudi ketahuilah bahwasanya aku sudah membaca kitab yang diturunkan kepada agamaku semua tanda-tanda kenabian Muhammad sudah ada aku ragu cuma satu ayasbiqa Ay hilmuhu jahluhu Apakah dia akan marah ketika aku bersikap kasar dengannya Maka saksikanlah sesungguhnya tanda ini sudah nyata kepadanya Dia adalah seorang utusan Allah Ashadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah Maka inilah bagaimana Rasulullah memaafkan orang lain Maka hari ini mari kita saling memaafkan Kalau Rasulullah saja Orang yang sangat dimuliakan oleh Allah ahli syurga mampu memaafkan orang lain bagaimana kita tidak malu di hadapan Allah meminta permohonan maaf kepada Allah tetapi kita tidak mampu memberi maaf kepada manusia hamba Allah mudah-mudahan bermanfaat mudah-mudahan bermanfaat bagi saya sendiri dan bagi kita semua untuk meningkatkan Barometer keimanan dan ketakwaan kita dengan saling meminta maaf dan saling memberi maaf hingga maafirah Allah kita raih di dalam bulan Sya'ban ini kita masuk di dalam bulan Ramadan dengan dosa-dosa dan kesalahan sesama manusia yang diampuni. Amin amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aku qulu hada hadza ma'ah ahda segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.